Khristu sungah hong it thu nu le pa u le naute, tuni-a i sim Lai Siangthote i et ciangin ah eite adingin ah nakpi takin lungdam huai mahmah hi. Lai Siangtho masa sungah en le hang Stephen a kibawlsiatna thute i thei a, Stephen in ah Pasian nasem ahih manin Topa Jesu tungah upna a neihna hangin ah amah in ah bawlsiatna thuakin, tua banah hih Saul-te Paul in ah a kikhelna ci ni, tuate i mu a, amaute i nasep khiatna hangin mi tampi takin ah Topa Jesu in a up semsemna thu, pawlpi mi a khanna thu Lai Siangtho masa sungah i thei hi. Salan Lai Siangtho sungah en leuleu le hang, minam khempeuhte aw, Topa phat un ci-in ah Pasian phat ding bekbek in ah mi khempeuh kihanthawn in ah tua sung bekah lungdamna a omna thu i thei hi. Tua khit teh Halleluiah i cihna sungah ka tuute in ka aw za in, thei uh ahih manin kei hong zui uh hi, ci. Topa Jesu a um mi khempeuh ama aw za in ah amah a zuihna. Lungdamna Lai Siangtho sungah en leuleu le hang bang kimu thei hiam cih leh, Topa Jesu a muh ciangin Topa Jesu in ah hih biakinn huanga om Solomon i tei thugenna hi talak ah, tua sungah Topa Jesu a kilehleh ciangin ah Judah mite in ah mu in ah lamdang san, bangtan vei hong buaisak ding na hi hiam ci mawk hi. Buaisak a cih ciangin ah Topa Jesu in ah thuman thutak ahih manin Pasian kiang pan pai na lamdang bawl ahih manin ah, hihte in ah um ding maw um lo ding cih ngaihsun lo zaw in ah, i mite pen ei kiang pan paikhia hi ci-in ah nawngkaisa zaw hi. Up nadingin ah na ngaihsun lo, a sang dingin ngaihsun lo ahih manin hih pa man mengmeng le si mengmeng le cih ngaihsun ahih manin bangtan vei hong buaisak ding na hi hiam? Pasian tapa taktak na hi hiam ci-in na dong mawk hi. Amaute in ah mi in a up ciangin ah lah lamdang sa, a yang amah up sawm lo ahih manin ah, Topa Jesu in amah le amah kigen khin ta leh amau tel thei lo, upna mit kihong lo ahih manin, tel thei lo ahih manin, um thei lo ahih manin ah, Pasian taktak na hi hiam, Pasian tapa taktak na hi hiam, Khristu na hi hiam ci-in ah a dong uh ahi hi. Topa Jesu in ka hi mai ci-in ah hih a genna tampi om hi mah ta leh, note in no um thei kei uh a ci veve hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ka Pa in ah kei kiangah hong piakte kuamah in lakhia zo lo ding hi ci-in ah amah in a gen ta hi. Cihnopna tua upna kihong a Topa Jesu kiangah a ki-ap mite pen dawimangpa in ah zong zo lo ding, kuamah in zo lo ding, tua a ki-ap nopna a thupitna te hi. Tua ahih manin ah ki-apna i cih pen Khristian suahna, thu um mi suahna hi in ah Topa Jesu i upna. Tua ahih manin ki-ap i cih, Khristian suak i cih ciangin ah bang hiam cih leh, a hong letkhan khat a om kul hi, a sang ding khat. Mun khat peuh ah ei i ki-ap ciangin ah hong sang om kei leh tua hi kici thei lo hi. Tua ahih manin ah thuzui muanhuai, thuzui masate Antioch mi Khristian ci a cih mah bangin ah, tua Khristian suah nading ah Khristian sungah hong letkhan khat a om kul a, tua pen Topa Jesu in ah eite a um mi khempeuh hong sang hi. Tua bang hong san khit ciangin ah eite in bang i hih kul, tua picing Khristian nuntakna sungah i nuntak kul ahih man tua sungah Topa Jesu in ah i zuih ding thute hong gen hi. Tua ahih manin Khristian thuzui mi hi ing ci-in ah tut hithiat theih om nawn lo hi. I sepkhiat kul, i upnate i lah kul a Topa Jesu nung i zuih kul hi. Khristian suahna pen letmat lei tawh kibang hi. Eite in ah vanleng letmat, mawtaw letmat, meileng letmat i lei ciangin ah, a tua pen pai theih nading letmat a ngah, tua i lei kei leh kipai thei lo ta hi. A zong tua i lei khit ciangin ah tuate a tunna mun a pai a, a pai hun ding ciang i zuih ciang bekin ah a kizui thei. Tua ahih manin Khristian nuntakna i cih zong tua bangmah hi. Topa Jesu in na singlamteh pua in la ka nung hong zui in a ci hi. Bang tawh kibang lai hiam cih leh setbing sit tawh kibang hi. Setbing i sit ciangin ah i tuan theih khit hangin ah i sit zom kei leh a kikhawl hi. Tua ahih manin ah eite in ah Khristian nuntaknate pawlpi hong piak ahi, liturgy biakpiaknate nisim a i zuih ding thute, hih setbing sit mah bangin ah i sit den ding kul a, Khristian nuntakna ah tawlnga cih om thei lo hi. Tua ahih manin tu hun in ah, tu laitakin ah May kha Tonu Bel in ah khikhin kha in ah i pawlpi in ciaptehsak in ah khi kikhin hi. Hih online panin ah pen hong kihih nawn lo, bang hang hiam cih leh Topa teng khempeuh nui tengah khinna nitak simin ah kinei ahih manin ah, tua teng pen hih dan in ah live lon ngeingai ding pen baih lo hi. Tua manin ah hih kati tan kinawn lo lo na bung kilak in ah kikhitna thungetna tampi a kinei hi. Tua in ah Khristian nuntaknate eite zong Khristian hi khin ta ing ci-in ah lungmuang a tu thei diak khin hi lo a, Khristian nuntakna tawh a picing Khristian nuntakna i sep ding i bawl dingte sep ding zong i sik theih khit ciangin ah a tungah i tu thei diakte a kuk lel ding hi. Tua manin i sik zom le kisam mah lo in ah nisim in ah i sep ding i bawl dingte i singlamteh pua in ah i sep ding i bawl ding, itna i lah nading, thunget nading, Pasian tawh i kiho nading, na hoih i sep nading, thupha bawl nading i ngaihsutna mahmah Khristian nuntakna in ah ngaihsun in ah picing Khristian nuntakna sungah i nuntak zawh nang in ah i hanciam ding kisam hi. Khristian suahna bek tawh picing nai lo a, Topa Jesu nung i zuih taktak ding hi ci tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua pen Pa in kei hong piakte, ka khut sung hong tungsate cihna hi. Tua manin eite in ah Topa Jesu khut sungah i om mah bangin Topa Jesu nung zui i zawh siangsiang nangin hanciam hi. Topa i zawh nangin a biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen.